Saro saro inttiyo gido nu soo naati ubbaykka ay mala deetii? Salaame deetii? Xoossay xeeneta keettay ubbi salaame? Ta matan ubbi salaame godi gattaa. Awan deetii naatoo awan awan deetii? Baggay Sooddoona gees, baggay Bayra Koyshaana gees, baggay awaane Gununoona gees. Yesuus geetaana. Inna inttiyo diyosan saro gido gaydda hachchi issi beeduwa be'ada yaasi giyogaa hegeekka aybee giikko Mesa Biinanne Yeesho zigettana gaada yiidoogan betam tana miichchidabay barchchibay miichchiis. Waanide na'iya Yesha giyeegi I morggee ziqqi giidi I morggee ziqqi giidi eta ziqqi giidi yiqirttaa oychchenna. Intte naa''ay ziqqi giidi yiqirttaa oychchana besseeta. Cayidaara sariyo qa saroy ayssi yiqirttaa oychchi? Hagaa ubba aymiroy aattiichchidee hagee hagee barchchi pattenna asa. Hagee go'oy. He palabay macarashan waassi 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 simmin sigettin yiqirttaa yeesha gin yiqirttaa oyshettiiddi biini yesho qoommidi silemiwoddish ነው giidi garssaara misxiriya odiis. Odido barchi na'iyo haggaappe hini issi haraqiya oyqqidi cuguddiis. Xoossay be maracheera mooqqaas. Teeqa hagee ayba asee ginne na'eeyyo haraqiya oyqqidi na'iyo hagaappe hini. Hegoy barchche beselami ነው Xoossoo xalahiya diggata barcheera issi qammaa kaaqanawu diikke qoodi be. Kush hagee waani? Nawu tomboro coocassiyabi ayba cha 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 mati gaasa. Tay hegee ayba asee? Attuma asay dikkii? Gooyiyabee. Mule sitete nenan darees. Hegee ayba asee? Sijjemmer nena qassi hegaappe simmiyode sijjemmer ne yeshiira diishin diino gidduwan gelissidabi aybe? Diinirakka ne day? Yesha oonee yaatin? Yesho guwaddanya ootta wottada i gishshawu ga Itoophphiya baada qa garssaara diya naatuura ne waana beettay waanada zin''ay qassi? Xoossaa sunttankka. Hee! Attuma asi hegee? Tana ubba attuma asa muliya ixisiiddi dees hagee. Haakko hagee. Demmo attuma asaara demmo maccaara zin''o. Aybee inttiyo iqay dummee intte hegee? Siyas xalla. Haakko hagee. Iitees godi beyn. Han guwaddanyiyogee oyqqi uttidi ba guwaddanyuwa inni oottana danddayees. Han guwaddanyiyogee oyqqi uttidi hinkkoriyo biidi qa shaarissees. Qa hinkkoreera hiittaa kidi zin''ees. Tunay. Ayba yiilloy? Enna qassi haray aybee? Tumu tumu siiqoy ta yeshissi biini yesho siiqas. Tana woro. Barchche gidenna. Barchche gidenna. Biini siiqees. Biini ayssi a ini gala woygade pirankke oottaas. Pirankke oottaydda waanade 500,000 bira taani barchchippe ma uttaas. He biraa qanxxennan xayiyabay diikko so asay tana hara diyasporaassi immana giidi giigissi wottidosona yaagiis. Yaagin woygide taani 500,000 biray hagaa qiraqimbo gishshataassi nena agganawu diikke. Ta biray attoppe attin yaagin Yesha woygade ha''i bankkiyan biray gelana koshshees yaagin woygide hindda ta gelissana ha''i. Biraa neeyyo ta 500,000 bira ha''i gelissana giidi Fiqiriya baagaa qonccissiis. Yeshissi giyogaa. Aadhdhiis pirankke gishin aadhdhiis. Patanaa aadhdhiis. Barchchi qassi Itoophphiya gelido saamintta gallassaara Yesha pirankke oottaasu. Pirankke oottaydda waan taani shaaraa simma yoosappe aara dawusu dekkee taani shaaraa yaagaydda baasu. Simma saaminttaa giddon shaaray attenna. Shaaray attikkokka erissiyoy agina naa''u agina. 15 qeniyappe sinttan erisseesippe attin erissenna. Biido saaminttaara goosona. Saaminttaara erettenna. Diyakkokka erettenna. Hegaa qoppiyogaa guyye zaari qoppiyo waani saaminttay giddon waani shaaray erettana danddayii giyogaa qoppana bessiiddi a shaara gaydda biyorinnekka ubuu tana oyqqoppa ta kushiya oyqqoppa sooppe kiya giidi yedetti kessiis barchchi. Silezih ha bitanee fiqiriyassi zigijju gaada ta qoppikke. Godi bey. Zigijju gaada qoppikke. Ayssi giikko tana koyidaagee tana dosaagee ta metuwara ta harggiyara tanatettaara wurssidi ekkana koshsheesippe attin ba koyidoogaa hinkko xadeegaa ekkana gishshataassi nena dosays nena yaanays yaanays giidi attaalalanaas bessenna. Ay ta barchchi bollan be'iyo xabaayee hegaa. Anddenya yesho baase guwaddenyi oyqqi uttidi na'inni diiniira biidi zin''ees. Yaani hegee aybee? Hegee guwaddenyee? Biyayya macca garccuwa wulliya bitanee hegee aybee? Een Dina qassi shaaraasi gaasu. Shaaraasi gaada oottin qassi waanide woossees. Maramarissanawu efanawu woossees. Ayssi woossii? Sijjemmer ne issitoo maramarissana ne taassa shaaraasi gaasa gidikke gin hindda gin ishi ga baaggiyaro gidikko likke neessa. Chii gaada a kirikiriyanne harabaa diyabaa baynnabaa mikinaate shiishshikko hegee worddo. Hegaa erana koshsheeta. Haaha. Gooyye beeyye? Ta hegaa be'aas. Hachchi ha'i Mesa Biiniira Yeshiira sigettanawu yiidoogaa be'aas. Qassi Yesha Biina pirankke he biran oottidoogaa be'aas. Yesha qassi inddegana Baaricha shaara gaada a paaccana gaada a hanotaa a zabaayya be'ana gaada shaara gaada yaasu. Yaada giinkka be'aas. Muliyakka be'aas. Gin he ubbankka wulliday Baaricha. Baarichi wulliis. መቻል ይስጥክ እንግዲህ ምን ይባላል? Xoossoo wontta miiccada eqqa Yesuusi bay. Yeshi issi issi haraqiya oyqqidi na'ay hinin cuguddi wode he sohuwaara biidi eti aybin gelaakko. Xoossaa sunttan xalahee haaka. Gin እውነተኛ ፍቅሬ bessiiddi diyagee Biina Baaricha gidenna ta baggaara giyogaa. Intte beeteseto intte woygeetii? Tumu ፍቅሬ de'iyoy o mataana giidi qoppeetii? Ane komenttiya hagan wottite. Like oottidi, subscribe oottidi hagaa ሲረቲ ኢየሱስ እንተናራ gido። መልካም ቀን ይሁንላችሁ።